Ya. Hola amiguitos, hoy estamos con una slime y ahorita les enseñaré cómo hacerlo. Nada más que yo les enseñaré a hacer una moradita y lo hice con este kit mágico para hacer slime y honestamente me quedó muy clarito. Bueno, ahora lo arreglamos. Total fail. Deja mi slime. Polipón. Bueno, Bueno, les voy a enseñar mi fail total. es una boligoma. Se supone que fuera esto. Expectativa, realidad. Es boligoma que hizo y me ha regalado. Me voy a en el video. Ahí venga. Bueno, vamos un poco. Uy, casi le echo del colorante incorrecto. Bueno, echémosle. Bueno. Una gota de colorante. Espera. No se junta. No sé hacer slime y ya lo notaron. No se junta. Ya lo intenté mucho. ¿Qué? Que no se junta el slime, ya lo intenté un montón. Tú no dices. Bueno, quedó un poco mejor. Bueno, pues quedó así. No la arruiné. Es lo bueno. Pensé que se iba a arruinar. Pero sí. Ahí sí lo arruiné. Bueno, lo volveremos a hacer. Necesitamos 25 mililitros de agua caliente con... Déjame destapar. Con una cuchara de estas. No sé cuánto tenga. Bueno, empezamos a revolverlo. Bueno, y luego con 25 mililitros de agua los echamos en otro vaso desechable junto con 16 mililitros de pegamento como el... Y pues aquí... ¡No! Voy a quitar esto para grabarte. Y pues aquí estamos echando 16 mililitros de... Ya eché a perder el pegamento. Bueno, 16 mililitros de pegamento. Tiene para... ¿Qué triste? No me marca el 16, solo lo ligeramente más alto que el 15. Ya, me voy a acabar de pegamento. Ok. ¿Todavía queda? Sí. Bueno, ya eché a perder slimes, así que pues lo volveré a hacer y haré primero. Bueno, pues pasaremos un segundo el video para enseñarles mi stick. Ya. Aquí estamos de regreso con mi stick para mover el slime. Pensé que se iba a echar a perder como esto. Pero déjame gominar, boligoma. No lo apenas. Entre, duerme. Luna, miren dónde va a dormir. Este es su saco. Bueno, pues echemos los restos que quedaron aquí. Luna, mira mi boligoma. Y echamos colorante. Bueno, yo le pondré primero una gota y luego vemos si le echo más. ¿Le echo más? Sí, ¿no? Sí. ¡Niña!
2 gotas de colorante, pues. Bueno, esto sigue siendo rosa. Bueno, 4 gotas de colorante. Bueno, ya queda un poco morado, ¿no? Sí. Le echamos el glitter. No mucho porque quiero agarrarlo. Espera, te lo voy a enseñar por arriba. Seguimos viendo. Luego tenemos que volver a batir agua con bórax. Y batir en nuestra mezcla de pegamento. Luego tenemos que mezclarlo hasta que vaya cogiendo una consistencia, pues como hasta que vaya cogiendo una consistencia, pues como esto. Bueno, le empezaremos a meter las manos. Dejamos el palo por aquí. Medio quedó. Bueno, faltan. Bueno, pues así nos fue quedando, ¿no? Queda hermoso. Y pues ahorita nos vemos cuando ya esté terminado el slime. Corre. Ya. Estoy grabando. Nos vamos a acercar un poquito.